Mizimu ya anthu amene atisiya iwutse mu mtendere. Nduna ya zachitetezo yati nkhondo yolimbana ndi mchitidwe wozembetsa wanthu ingavute kutha ngati nthambi zachitetezo zilephere kudziwa njira zonse zimene anthu ozembetsa wanthu amagwiritsa ntchito polowa komanso kutuluka mdziko muno. Ndunayi yalankhula izi mu mzinda wa Madzulo pamwambo wokumbukira mchitidwe wozembetsa wanthu. Feston Malekezo wadza ndi ripoti. Mwambo unayamba ndi ulendo wa ndawala ndi cholinga chofuna kuzindikitsa Malawi kuti agwirane manja ndi cholinga chofuna kuthetsa mchitidwe ozembetsa wanthu. Achimwendo banda amene anali mlendo olemekezeka mwambowu anati nthawi yakwana yoti nthambi zachitetezo mdziko muno zikhale zikudziwa bwino njira zosavomerezeka mdziko muno ndi cholinga choti azitha kugwira anthu amene amazembetsa anthu mosavuta mdziko muno. Achimwendo banda kenaka anachenjeza apolisi komanso nthambi komanso anthu ena azachitetezo mdziko muno kuti sasekerera wina aliyense akapezeka kuthandiza anthu amene amazembetsa anthu mdziko muno. Iwo anati mwachitsanzo apolisi okwana 12 ayimisidwa pa ntchito kamba kuti akuganiziridwa kuti amathandizira kuzembetsa anthu mdziko muno. Chimene tikupanga kuno nawo ndi kusasekerera munthu kaya wagwira ntchito zaka zotani kaya ali ndi udindo otani, koma ngati akupezeka nawo muzochita zimenezi alandire chilango ngati wina aliyense. Chifukwa chake pano anthu amene tikungodikira ku court kuti awaweruze, akaweruza toti tifathana nawo kuchokera ku nduna wanga komanso kuchokera ku polisi komanso ku immigration. Ndibe kusekera wina aliyense amene apezeka akuchita nawo ntchito imeneyi. Human trafficking kapena kuti ntchito yozembetsa anthu ni mulandu woopsa, mulandu waukulu kwambiri. Achimwendo banda amayankhula izi pa nthawi imene anthu okwana 77 a dziko la Ethiopia agwidwa lachisanu kunthalire pamene amalowa mdziko muno mopanda chilolezo. Mawu ake nduna iwona kuti palibe kusiyana pakati pa abambo komanso amayi, chitukuko chakumudzi komanso chisamaliro cha anthu. A Patricia Kaliati anati Amalawi amene apeza mwayi wa ntchito kapena sukulu kunja kwa dziko lino akuyenera kufunsa bwino lomwe kuboma kapena kwa akuluakulu popewa kuti iyi itha kukhala njira yowazembetsera kuchoka mdziko muno kupita dziko lina. Wapampando wa bungwe la Malawi Network Against Trafficking Rodrick Mlonya anatsindika kuti mchitidwe wozembetsa wanthu ndi waukulu kwambiri mdziko muno, koma anati mwina nthawi zambiri anthu sadziwa kuti azembetsedwa kamba ka umbuli. Vuto la ozembetsa anthu ndi lalikulu kwambiri ku Malawi kuno. Mutati muone a United Nations ananena kuti vuto lozembetsa munthu ndi munthu mnzake ndi tchimo lachiwiri pa dziko lapansi konse pano. So mukayang'ana United Nations amanena choncho. Ukapolo wachiwiri andi chimene chikuopsera kwambiri ndi ukapolo wachiwiri uwu ndoti woyamba uchi anthu ankachita kugwidwa ndi kugulitsidwa. Wa ulendo uno timapita tokha kukazipereka kuti ine ndikhale kapolo wa munthu. Anthu okwana 688 ndi amene anapulumutsidwa ku ntchito yozembetsedwa mchaka cha 2020, chiwerengero chimene nchokwera kuchoka pa 147 mchaka cha 2019. Ntchito zokopa alendo zimathandizira potukula chuma cha dziko lino, ngakhale pakadali pano ntchitozi zayima kwa zaka ziwiri zapitazi. Malingana ndi chiwerengero cha World Tourism and Travel Council, phindu limene ntchitozi zimabweretsa latsika kufika pa 7.7% mu zakazi. Izi ndi malinga ndi kuti alendo ambiri amachokera kunja. Mulipoti lathu lapadera Sam Kalimira watitengera ku malo ena okopa alendo ku chigawo chakumpoto amene Amalawi angathe kupita kukasangalala angakhale atakhala ochepekedwa. Takulandirani boma la Nkhatabe kuchimake kwa zokopa alendo ku chigawo chakumpoto. Alendo kuchokera kunja kwa dziko lino komanso ena m'malemo muno amasangalala ndi nyanja ya Malawi. Malo omwe ali mphepete mwa nyanja a Lusukwe m'bomali ndi malo opatsa chidwi malingana ndi zomwe ife tapeza.
komatu kukongola kwa malowa kungaoneke bwino ngati inu ndi ine tingayende pogwiritsa ntchito boti. A David Kondowe ndi mmodzi mwa omwe amatsogolera alendo akamakasangalala ku nyanja ya Malawi, ndipo akutipatsa chikhulupiriro kwina kuti ndifotetezedwa. Ndikachoka paja timapitira pana ku Lusukwe, tikafika ku Lusukwe kuja tini mwala amene timalumphapo. Ena sanambe alumphapo ena amantha kulumpa madzi. Ndiye akaona ife tikulumpa amakhani chidwi kwambiri kuti nafenso tinakalumpha nawo. Ndiye tinapitaso pa beach paja. Ndi ulendo osangalatsa kwambiri kuyenda pa nyanja ya Malawi, kwinaku uli ndi chimwemwe kamba kakuona kukongola kwa mapiri mphepete mwa nyanja ya Malawi, kamphepo kayaziyazi komanso chilengedwe chabwino chikuchitira umboni kukongola kwa dziko la Malawi. Ukamayenda pa nyanjayi umaona nkhwazi zikuuluka kusakasaka zakudya, ndipo katero thupi lako limadzala ndi tsembwe kamba kachimwemwe. A Bernard Nyirenda ndi mmodzi mwa anthu omwe amapekeza alendo, ndipo anationetsa nkhwazi ziwiri zomwe anazipatsa mayina a John komanso Mary. Iwo akuti mbalamezi zimakonda anthu kamba kuti zinazolowera kuona anthu omwe amabwera kudzaona mbalamezi, ndipo ambiri amabweretsa nsomba zomwe mbalamezi zimadya. Ndawo zina timatha kupita ndi matualisti kumene kuchi, ndiye matualisti aja amafuna abe kuti kazina kosangalasa. That's why tinapasa kazina kamene kuti uyu ndi John, uyu ndi Mary. Koma ndoti kuti ndi zinthu zoti kuti zinangokhala kuti zidatizolowera chifukwa zikationa ndi boti lija amazoti chakudya chathu chatani chafika na feso. Kuyenda pa nyanja ya Malawi pogwiritsa ntchito boti sikuti ungatope konse, kamba kunena kuti operekeza alendo amakusangalatsani ndi nyimbo za makolo, kwinaku akuyimba ng'oma. Ndizoperekadi chimwemwe kuona anthu akudumpha kuchoka pa mwala kukagwa m'madzi ukamadutsa pa Umba Park, koma nonzo khumudwitsa kunena kuti malo okopa alendowa sikawirikawiri kuona Amalawi akupitako. Akondowe akuti Amalawi ambiri amaona ngati kukasangalala ku nyanja nkongofunikana alendo akunja, kamba kuti Amalawiwo amaona ngati kuti sangakwanitse. Tili mtengo ya azungu amene achoka direct from kunja timene mati ma internationals. Ndina mtengo amene azungu amene amakhala muno Malawi mati ma residents, and then tili mtengo ya ma locals. So mtengo ndiyo siyana ama locals makhala sikirako kwambiri kusiyana ndi anzathu Mkulu wa Nkhaka Lodge yomwenso ili mphepete mwa nyanja ya Malawi, a Eplon Soko akugwirizana ndi Akondowe omwe akuti Amalawi akuyenera kumakacheza malo okopa alendo kamba kuti malowa siwodula konse. Ifeyo mitengo yathu ndi ya Chimalawi ndithu, ndinena kuti ndikukhangati kusotenga wapadera ku Amalawi, unena kuti lodge iyi inamangidwa kuti ndi ya Amalawi, ndi kubwera kwawo ku lodge kunoko kwa ifeyo nkufunikira kwambiri. Ukutu ndi ku malo okopa alendo avwaza, ndipo ngati sukondwa ndi nyanja ya Malawi ndiye kuti kupita ku malowa kukakupatsa chimwemwe chodzala tsaya. Nkhalango otetezedwa yavwaza kuli chilengedwe chabwino, mitengo komanso udzu omyata bwino pansi zomwe zimadzetsa chikoka. Ku nkhalangoyi kuli njovu pafupi 300, njati zokwana 400, komanso mvuwu zomwe umakaziona zikakhala m'madzi pa nyanja ya Kazoni. A Dennis Kabota ndi mmodzi mwa akuluakulu a nkhalango yavwaza, ndipo akutilongosolera mmene mungakondwere mutapita ku nkhalango yavwaza. Anthu akabwera kunoko kuvwaza ndipo savuta kuti azione njovu, chifukwa njovu zambiri mmene maonera nyanja iyi zimakonda bwera kuzamwa madzi apapa. Ndiye pamakhala posavuta kwa anthu amene abwera kuti azione njovu, chifukwa nthawi zambiri kukauma malo amene amasala madzi ndi nyanja yokhayi, ndiye nthawi zambiri mwayo kuti muzione njovu kunoko makhala waukulu. Boma akuti silinakhale chete potukula ntchito zokopa alendo makamaka kamba kakubwera kwa muliri wa COVID-19. Boma akuti likulimbikitsa Amalawi kuna kuti azikaona malo okopa alendo posadalira anthu akunja okha. Mkulu wa zokopa alendo kuchigawo chakumpoto a Jafet kuweruza
akuti nthambi yona zokopa alendo ikuphunzitsa anthu omwe ali ndi malo osiyanasiyana ochititsa chidwi mmene angalandirire anthu okaona malowa kwinaku akupewa mliri wa covid-19. kali panopa ndi kuti kulima restrictions kapena kuli chiletso chambiri oti anthu ochokera kunja akhozomayenda naganiza kuti ndi bwino kuti tichite promote amalawi kuti azitha kuyenda momuno woma mosamalitsa kuti akamayenda asathe kukatenga kachirombo ka covid kameneka. Chimene tachita so far ndoti taphunzitsa anthu ogwira ntchito zokopa alendo kapena opanga mabizinesi a ntchito zokopa alendo malo ogona amenenso amatenga anthu madera malo ena zamene angapewereka kachirombo kameneka ka covid. Mkulu wa Nkhaka Lodge Anyirenda akugwirizana ndi akuweruza nakuti angakhale kukhale muliri wa covid-19 kapena ayi alendo nthawi zonse amakhaoterezedwa. Ndi asaope kuti kaya kuli covid ndiye tisapiteko ku lodge kujako ayi ndithu chifukwa tikusatira ndithu ndondomeko zonse zomwe achipatala anayika kuti zisisatidwe ndi covid-19. Nthawi yakwana kunakuti amalawi tidzipita kumalo okopa alendo osiyanasiyana mdziko muno kamba kuti malowa ndi athu amalawi. Tikatero ndiye kuti anthu akunja atengera pa ife pobwera mdziko muno kudzasangalala malo osiyanasiyana okopa alendo. Malo okopa alendo ngati anyika Manchewe komanso malo ogona osiyanasiyana kukaronga ku Nkhatabe ndi Usalima kutha kumadzaza anthu akunja komanso amalawi ngati dziko tingagwirizane polola anthuwa kumapita kumalowa ndi kukayiwala mavuto awo ndi kukapuma moyo wina watsopano. Akanema wa Times ndipo tibwerenso zikatha izi. Tsiku ndi tsiku moyo umatipasa mwayi opanga chisankho choyenera. Chisankho chokhala ndi thupi losalala bwino, kupanga zinthu motakasuka, kuchotsa mafuta, kukhala aukhondo ndiso odziteteza ku mliri wa covid-19. Pangani chisankho choyenera lero posankha katundu wa purity ndi kukhala otetezeka. UNICAF University celebrates the success of 222 students from 49 different countries who have graduated after completing their bachelor's and master's degrees online. Studying with the UNICAF University was for me, during those 2 past years, the biggest opportunity to grow. My immediate experience has been obtaining a much better job. Studying online, I was able to complete my assignments without compromising my career. It's a space that was convenient in terms of learning, that had highly professional tutoring and high standard learning content. The great platform they provided for me enabled me to study even when work. I made it, yes I did, and I encourage Liberian professionals to take advantage and get on board UNICAF. Takulandiraninso. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera opempha amalawi kuti adzigwiritsa ntchito masamba amchezo pomanga osati kupasula dziko lawo. Chakwera anena izi pa bwalo la ndege la Kamuzu mu mzinda wa Lilongwe pamene amabwera kuchokera ku United Kingdom kumene anakakhala nawo pa msonkhano wa maphunziro. Taonga Sabola akufotokoza. Polankhula pa bwalo la ndege la Kamuzu pofika mdziko lino kuchokera ku United Kingdom,
Achakwera anati nkofunika kwambiri kuti amalawi aziyamba kaye atsimikiza zinthu asanazitumize pa masamba a mchezo. Iwo anati nthawi yakwana tsopano yoti Malawi izigwiritsa ntchito masamba a mchezo potukulira dziko lino osati kuliwononga. Aliyense kaya ndi wamng'ono kaya ndi wamkulu akachoka ku Malawi kuno kaya upita ku maphunziro kaya upita kukachita business kaya ukachita ntchito yanji kaya ni za sports zimene ameneyo ndi kazembe wa dziko la Malawi. Ndipo tonse amene tili kuno kumudzi tithandize kumchita support kukhala ngati kuchemerera kuti ameneyo akutiyimirira ife tonse. Ndipo ngati zinthu zina siziyenda bwino ndiye kuti tonseso tachita manyazi. Zikayenda bwino tonseso tikhala bwino. Koma ngati sizidayende bwino tilangizane mwaulemu wakuti tikhoza tonse kumadalirana nkunena kuti upangiri ukhoza kulandiridwa chifukwa cha njira imene waperekedwera. Ndipo asanayambe kuyankhula Achakwera anapempha akuluakulu omwe anasonkhana pa bwalo la ndegeri kuti ayime kaye kwa mphindi imodzi polemekeza mizimu ya anthu okwana 21 omwe amwalira pa ngozi ya pansewu mmawa la Mulungu kuli Zulu m'boma la Dedza. Iwo anati ndi okhudzidwa kwambiri ndi ngozi ndipo apempha Amalawi kuti alire maliro kwa masiku awiri. Ndi nkhani ija chitika ya maliro. Chichewa chikusowa kuti tipepese mabanja onse amene akhudzidwa. Ndikumvanso kuti wena ali mchipatala chifukwa cha kuvulala kosiyanasiyana. Misewu yathu yasanduka malo ofera njira zambirimbiri. Achakwera ananyamuka mdziko lino kupita ku msonkhano wa zamaphunziro ku United Kingdom la Mulungu sabata yatha. Mwazina pa msonkhanowu Achakwera adakumana ndi kukambirana ndi nduna yaikulu ya dziko la Britain a Boris Johnson. Unduna wa zamalonda wati chiwerengero cha mamembala ogula katundu opangidwa mdziko muno chatsika kusatira kusalembetsa ziphaso zawo chifukwa cha mliri wa COVID-19. Malingana ndi undunawu mamembala ake analipo 89 chiyambireni ndondomekoyi mchaka cha 2016 koma pakadali pano chatsika kufika pa 67. Patience Lunda wadzandiza mbiri mulipotiri. Wachiwiri kwa mkulu ona zamalonda ku ndunawu Charity Musunzo anati mamembala ake ambiri akudandaula kuti zipangizo zopangira katundu wawo zakwera mtengo zomwe zikuwalepheretsa kuti azigwira ntchito yawo mmene akuyenera kugwirira. Amusunzo ananena izi mu mzinda wa Mzuzu pomwe amatsegulira chionesero cha malonda chomwe chinakonzedwa ndi undunawu. Iwo anati vuto lokwera mtengo kwa zipangizo laonjezekera chifukwa cha kukwera kwa chiwerengero cha anthu omwe akulowetsa katundu mozembetsa mdziko lino zomwe zikupangitsa kuti anthu omwe akugulitsa katundu onga omwewu koma opangidwa mdziko lino azivutika pogulitsa chifukwa winawo umakhala otsika mtengo kwambiri. Chiwerengero chake chatsika komanso ena sanapange sanabwere kuzatenga malaisensi awo achaka chino kusonyeza kuti simamembala pakali pano. Ichi chachitika chifukwa cha mmene ndanenera kuti mwina COVID-19 komanso chifukwa choti kumene kukuchokera katundu wathuko kumaiko enawo nawonso zinthu samapanga mmene amayenera kupangira ndiye kuti zibwere kunoko zikumabwera moperewera. Mamembala a gulu lolimbikitsa katundu opangidwa mdziko lino amapatsidwa mwayi ogulitsa katundu wawo pa zionetsero zomwe zimakonzedwa ndi undunawu mwaulere ndiponso amaganiziridwa pamene kukapezeka mwayi wa malonda. Mmodzi mwa anthu omwe anatengapo nawo gawo pa chionesero cha malondachi a Patrick Dzanja omwenso ndi mmodzi mwa akuluakulu ku kampani ya Chibuku Products Limited anati ngakhale akugwirabe ntchito zawo ngati kampani mliri wa COVID-19 wasokoneza kwambiri. Kudziwa kuti dziko lonse pali ma restrictions ngakhale dziko la Malawi so pali ma restrictions. Nthawi yotsekula mabala magwiridwe athu antchito ku factory zinasintha zimene zinakudzaso ndondomeko yolimbikitsa kuti anthu azigula katundu opangidwa mdziko lino inakhazikitsidwa ndi cholinga choti ochita malonda mdziko lino azipindula ndi malonda awo. Bungwe la Malawi Electoral Commission MEC lati lidagwiritsa ntchito ndalama zokwana 3 billion kwacha pa zisankho zachibwereza zimene lakhala likuchititsa kuchokera mwezi wa Julayi chaka chatha
kufika mwezi wa Juni 2021. Mneneri wa bungweri Asangwani Mwafulirwa wati ndalamazi zimagwira ntchito mosiyanasiyana malingana ndi kusiyana pa zofunikira pa chisankho chimene chitachitike. Wezi Gausi ali ndi ripoti. Zisankho zachibwereza zimachitika kamba ka imfa ya aphungu komanso makhansala, komanso pena zimachitika ngati mabwalo a milandu agamula kuti zisankho sizidayende bwino. Amafuliro anena kuti ndalama zimene amagwiritsa ntchito popanga zisankho zachibwereza zimasiyanasiyana kamba ka zofunika zosiyanaso madera osiyanasiyana. Iwo ati madera ena amatha kugwiritsa ndalama zochulukirapo ngati bungwe lawo lingathe kubwereka mabwato komanso ndege kuti akafike malo ena ataliatali. Mwachisanzo madera ena amene meki inapangisa zisankho zachibwereza ndi dera la Phalombe North kumene pa Juni 22, 2020 oweruza milandu Loladi Mvundula ananena kuti chisankho cha aphungu sichinayende bwino, komanso Mangochi North East kumene pa Juni 8, 2020 oweruza milandu Joseph Chigona ananena kuti zisankho zake za aphungu sizinayende bwino. Nkhani zathu ndi zomwezi, koma tisadasiyane nayinso mitu yake. Amalawi awapempha kuti adzigwiritsa ntchito masamba a mchezo pomanga dziko lawo. Anthu 21 amwalira pa ngozi ya pamsewu m'boma la Nchewu. Mulipoti lathu lapadera Sam Kalimira watitengera kumalo ena okopa alendo mchigawo chakumpoto amene safuna ndalama zambiri. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa makina a intaneti pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, komanso pa Twitter @Times 360 Malawi. Chonde sambani m'manja pafupipafupi, khalani motalikirana ndi anzanu, komanso valani mamaski nthawi zonse kuti mudziteteze ku COVID-19. Munali ndi ine George Misinde.